This one is serious way guar. Very, very serious. Mi ci wä bit la da mar rɛy du rɛy thɔŋ mi la lap la yuth rɔɔdɛ. La da go̱r jɛ dee biɛt, but 'cause they don't make sense ti la da ti kɛn nɛy ti ŋuan. But they will make sense very soon. Diɛw jɛ ba sen kuthung mɛk kɛn nɛy ti kɔn la nɛn kɛn kɛ waŋdin ba sen kuthung mɛk kɛn. Mi dan yɛw ciö ca wä nɛn yɛw wä government a bä wi̱i̱ jaŋ jiö nɔnɔ ji̱n cia line kɛ oppress nɛy ti kua depend i̱ lɛn kɛn. Kuɛ jɛ lɛn kua depend from who? Today go̱r jɛ nɛn ben kɛ thiec kɛl wä nɛn kui̱ mi. Team mi bee kui̱ mi mɛ bä kɛ nɛɛk mɔ kɛ nɛy ti ca design tɔ nɛnɛ bikɛ ben bikɛ bɛ ba rɛk ba bɛ käp kɛn tɔ. Gat kɛ Tol Ciɛk, Mabor Dhɔl kɛ Wäl Nya nɛy tɔ kɛ Lɔw. But kɛ dee ni tekɛ kɛ kakä kui̱ mɛ, Jɔ̱ɔ̱n Luk Bol, Wutɔŋ Liɛ, ma ŋa̱t kɛ Marial Galua kɛ Thɔr Gam nɛy ti kɛ dee ni kɛ general thilɛ kɛ dee ni. Kui̱ mi thilɛ dee ni. Kumɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö thilɛ dee, ci dee dee cɛ däk piny ni wal. Rebel ŋäc kɔn ɛ thilɛ dee, ci dee dee cɛ däk piny. But tɛn i̱ cap thi̱n. Ɛn ram mi dee duɔl luäŋ kɛ ni nan ma bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r wɛ wä continue lɔŋ bɔrɔ gɛr. Bi yiëth ni cap ɛ ti. Ɛ mi cäŋ ka̱n kɛ kɔn mat thi̱n in the first place. Kɛ kɛn ɛ ba mobilize ba cuɔyɛ. Kɛ ko̱r wɛ wa dog fight ba cuɔyɛ. Thilɛ gua̱a̱m ba kɛ train kɛ jɛ. Ɛ mi cäŋ ɛ ko̱r mi organize. But ŋäc kɔn situation dan ɛ ɣöö nɛnɛ in the first place ni kɛ tukdɛ känɛ kɔn tekɛ dee ni. That was the reason I was saying, oh, nature of the war bɔrɔ gɛr, this conflict bi nature dɛ bɔrɔ gɛr rɛy dhuaaran ba cuɔyɛ. Ɛ bɛ jiääk banɛ thar kui̱. Ɛn tämɛ kɛ ni̱n ti a ben banɛ thar kui̱. Ciɛ kɛ video cɛ nɛn today kuŋ la jakä bä ruacɛ. Diɛw jɛ cɛ ciɛ jɔy clear ram kui̱ jɛ mi la ni ti kɔn la ni̱n waŋdiɛn. Ca ŋa̱c ɛ kɛn clearly ɣöö threat ben ni kä. Ko today one of the general latdɛ jɛ kɛ thokdɛ nɛn bakɔ kä nämä ni gaat bakɔ mänä. Mi naan latdɛ jɛ kɛ thok nuäärä. Latdɛ jɛ na mi nuäärä gat dhuaarä lɔaa. Kä latdɛ wä bɛ mänä bɛ känä. Na mɔ lɛ ŋu lot ŋu di bia banɛ thar ŋa̱c pic kɛ guam beni. Ni te jiök ŋä nɛnɛ cɛ rɔdɔ mat oppressor. Ni te jiök ŋä they read between the line that we're defending land. No, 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 kɔn kan guan dɔn kan ma juɔc jaŋ ni rɔ bä tɔk jaŋ. Banɛ thar ŋa̱c pic kɛ ni ti a beni ci kɔn thar bä ŋa̱c banɛ mat. Banɛ mat ɛ jɛ reason ɛ ciöt ŋä wa nɛnɛ wä nɛnɛ ɛ mal. Thilɛ guam cam cɔl thin, thilɛ guam cam agree thin, ɛ guam kuan ɛ mal cɔl thin la cual kɛ mal mi ɛ bɛy kä cɛn cɛ bɛy ni. Ɛn dämɛ wä ni ɛn kɛ bɛy muɔɔr. Ɛ cäŋ ram mi jɛn ɛ leader bä ba cuɔyɛ mi go̱o̱r jɛ nɛnɛ ku te kui̱ indiɛn mi ti kui̱ mɛ wal ti kui̱ mɛ mi ji̱n leader mi go̱o̱r jɛ bi dhɔr ɛmɛ bi ɛ ruay. And cleaning this mess itself bɛ i̱ bi naŋ dämän mi bäär mi ca ri mi la cä ri nan mi DNA. DNA ɣöö this war mi wee go on mi wee kän cien ca ri alternative. Mi wee kän cien rise above this shallow thinking ɣöö nɛmɛ game. Mi ci luäŋ kɛ nɛn lot ɣöö a very difficult bi bat cuɔy mi ben la kuäär. What will happen ɣöö nɛnɛ reconciliation itself nɛy ti bi loc tëëk kɛ tɔ bɛ la difficult for you. Kuat tëë kɔn dee kual kua kuɛl ɣöö nɛnɛ ɛn lɔw bikɛ thuɔ̱ɔ̱m ɣöö yiëth kɛ kumä kä li̱w kɛ kɛ buɔth kä li̱w kɛ kɛ juey kä nak kɛ jɛpɛ. I̱ bikɛ thuɔ̱ɔ̱k kuak päl tɔ̱rɔ̱ kɛ tɔ̱ŋ cikɛ tɔ̱ŋ ca i̱ buɔth adɛ kɛn kɛ tɔ̱ŋ gaat ku nan kɛ. Kɛ nɛy tëë yiëth tëë ti go̱o̱r kɛ jɛ ko̱r ma continue rat diɛn thilɛ jɛ kɛ front line. Rat diɛn kui̱ jɛ ɣöö nɛnɛ the whole thing ca design di. Well, my friend, go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ ba lat ji̱ today wä nɛnɛ ko̱r tɛɛr kɛ mɔ mi ci rɔ yɔth jɔk gɔaa ci rɔ pal piny. Ɛ dominancy duŋ guɔ̱ɔ̱rɛ. Ja̱ŋ kɛnɛ nuääri rɛy ɛ thɔŋ mi ca kul bɛ design ca kul mɔ kɛ ciöt cual kɛ jɛ cual kɛ nɛmɛ government cual kɛ nɛmɛ rebel. Ɛ jɛn ko̱r tɛɛr kɛ. So in between nɛy ti nyieeny ti teni ram mi kua youth thin. Kɛn ram mi youth na thilɛ kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mi ci wä ko̱o̱r either kui̱ luɔtdɛ kua youth ni ji̱. Jɛn ɛ wiee kä ŋä kɛ ɣöö nɛnɛ ŋuɛ̈tni ti kiɛn kɛ mec ti ca marginalize kɛ ti a te kiɛn yoŋ kɛ mac ti kual youth kual a jiök kɛ wiaa ko̱o̱r ti kui̱ni da̱ŋ rɛw diaal. Kui̱ kɛn luɔtdɛ kua youth ni kɛ. Nɛy tin ŋa̱ckɛ luɔtdɛ tin kuayɛ design nankɛ cikɛ te kä field. But cia rɔ mat thi̱n bä yɛn nɛy tin kɔn tin ti te raan guam nanan ti la ki̱i̱r raan bo̱o̱r cäär bi wä ɛ ɣa̱c ɣöö ciek ɛn pay nööŋ lo̱k ɛn pay nööŋ ɛn lo̱k ɛn pay nööŋ. Ɛ tɛkɛ tɛ ko̱o̱r. Kä ti kä nani ci te kä front line tin dɔw kin ɛmɛ buɔ̱ny. Ɛ ji̱n bä ti kɛ agenda, you know for sure what you want. Ŋäc jɛn ɛn a ko̱r mi ca tɛr clean cɛ succeed. Diri kuɔn a diri ɛ wä cam. But that work a lar kä ground. We all know that. Ŋäc kɔn a human nature ɛn ɔmɔ. Ɛ mi lo̱k jɛ bi thuɔ̱k bi admit kulɛ go̱r you lie to other people. You are defending land. Which land? Cäŋ ɛ dan ya lat yɛ land. Ɛ motto mi ci fail for a very long time. Mi ki̱i̱t na ja̱ŋ kɛnɛ nuäär. Tɛɛri tämɛ, it's not working. Jakä ja̱ŋ kä ba rɔ̱diɛn unite more ma ram mi dee lar mi dan mi dee cɔl ɛ government conflict kɛnɛ rebel. Mi ɛ government conflict and rebel ŋäc kɔn ta̱a̱ dee organize kɛ jɛ. Ci kɔn diaal dee ruac thi̱n. Dee ruac ni ram mi rebel, dee ruac ni ram mi government. But ko ŋäc kɔn ɛ the nature of it, very complex. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ŋ te thi̱n. Ciɛ jɛn ɛ lät kä ground. Nɛy ti kɛn kɛ government but te dominance rɛydɛ. Nɛy ti bä kui̱ mi te dominance rɛydɛ. Kɛ ɣöö mi ɛ oppressor, mi ɛ nɛy ti kua bikɛ ja̱a̱n kua oppressor dhol nuääri. How do you explain number in te kä government? How do you explain even in Jonglei State yesterday? Tɛkɛ nɛy ti ya sworn in a governor. Tëë kɔn te rɛy ni kɛ gaa lɔkä. Tëë kuɛ sworn in. Cɔl kɛn i̱ IO. How do you explain that concept? Mi tɛkɛ ni kɔŋ wun kua sworn in kä muktamni. Kä ni di nyieny ti kɛ ni di kɛ ŋa̱a̱nɛ. Who are these people? Kä MP ni kɔn tin kua, kɔn tin dan jɛ kua kɛ la represent kɛn. Why are they quiet? Kä ŋuɛni youth. Why are they quiet? Any politician mi go̱o̱r jɛn dee tekɛ naath dee vote ba cuɔyɛ. Mi kuanɛ kɔ kɛ lɛ thuɔ. Why are they quiet? Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö is complex. People are confused. Ko ca design a la engineer of this. Cɛ rɛ ŋäc jɛ nɛnɛ one day mi wɛ jäny bɛ rɔ gɛr bɛ lɛl ŋu. Ko ciɛ dee ni bɛ luɔ̱ŋ kɛ jɛ dee ni bɛ kɛ jɛn ma dee ni bɛ kɛ jɛ pa̱ny ni kɔn. Tämɛ ca dee ni a jɛ pa̱ny ni kɔn. Tɛɛdi ba kɛ yuɔr mac. Then they fight. A death trap. So ko canɛ ku banɛ ciötdɛ kui̱ very soon, banɛ mat. Welcome. Kuanɛ rɔ, kuanɛ li̱w. Li̱w nɛ kä ŋa̱cnɛ jɛ nɛnɛ. We can see it. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛ different interest. Kua gaan man kɔn kua kɛ lɛ jiö i̱ piny thɔŋ mi, kua yiëëth. Kua yiëëth kä ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wec lɔ kä thuk ɛ baaŋ kɛ mi ŋa̱c kɛ tharɛ kɛ mi dee luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Ni ɛn today. Ni ɛn gaar ti yiëë ti pay ciötkiɛn kuɛn ti dier ni yɛ telephone dee wee gaar kä duɔɔr bɛ tet mɛ ci ka kɔn kärɔɔ gaar mɛ ci nɛy kɔkiɛn cikɛ thilɛ. Bɛ tet i̱ duɔɔr. Ɛn ya kɔn ci̱t wa dee wee yɛn ɛ kuan ɛ nyuur kuɛ ram kä cuɔ̱ŋ gua̱a̱r ram kä cuɔ̱ŋ gua̱a̱r dee gaar dee kɛ tua̱t dee na wä kä election. Duŋ la cär naath la guɛk jɛ, okay. Cäŋ ca ŋä näk ram mi ciek kɛ ŋu bä jiɛc dee bä yɛn kɛ ɣöö bi wee gua̱a̱r bɛ ŋu tɛtɛkä. Tëë ri yɔ telephone kɔn i̱ ti ruackɛ kɛn jɛn rɔl pay ciötkiɛn kuɛn kui̱ni da̱ŋ rɛw diaal kɛ ɣöö gaat dhɔaar ɛmɔ ŋa̱ckɛ rɔɔdiɛn. But ɛn tämɛ kɛ ɣöö cɛ wä la ko̱r mi bi yiëë ni gaat ti gaat dhɔaar ti dhal kɛ rɔɔdiɛn. Ti la ŋa wä nɛn ta̱a̱ kɛ dhɔaal kɛ ɣöö kɛn cikɛ wek kɛ ti ca̱r ba kul jiɔn dhɔl wiak ba rɔ kul a wa yɛ telephone nɛnɛ i̱ cä yɛ jo̱o̱y, i̱ cä yɛ jo̱o̱y. Ca rɔ yɛ telephone. But ŋuɛni ti la ŋuɛni ti ca̱ŋ i̱ ran ti kɛn nɛnɛ i̱ ja̱ŋ. Mi wa wä nɛ mi cia luäŋ kɛ nin te wä cɛ kän ciɛ ja̱ŋ ci ku ruac ni kɛ thok nuäärä. Ɛ time wä bia ku rise above kɛ yɛn tɔ̱ŋ nin yɛn kɛ wäŋkun tɔ̱ŋ ciɛ tɔ̱ŋ ci ran cär ɛnan. Ɛ time bia ku nɛn ɛ tɛmɛ kä ɛ role ɛ la role ŋuɛn derɛ ku bɛ rɛy in tɛmɛ. Mɛn dee ŋuɛn ku wä no, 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 enough is enough. Ko ɛn ran tɛk ran kä mëëdan ko̱r ɛ yiëë. Ɛ time dee kɔn campaign mi di dee kɔn ɛ nööŋ new perspective to this problem. Mi dee kɔn lar no, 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 I think rɔ käp ɛ cuɔ̱ŋ. This thing cɛ rɔ gɛr. Ciɛ jɛn ta̱a̱ ɛ go̱r nɛ jɛ nɛmɛ. La da̱kä jɛ. Dee kɔn ɛ dee. But kä ɣöö we are too shallow in thinking. Our thinking is very shallow. Nɛn kɔn ɛ la ran ɛ nɛn mɛ pek ni wi̱i̱ wuɔ̱mdɛ. Ɛ very difficult. Kä youth kɛ kɛn solution to this because this time ɛ different. Cɛ ciek kɛ ko̱r bi ta̱a̱ 83. Ko̱r ɛmɛ ci ŋuɛ̈ni diaal, ci nɛy ti ci gɔ̱a̱r, cikɛ ro̱ŋ bä, cikɛ ŋuan. Ɛ tɛkɛ mi dee lɛl ɛ kɛn. Ɛ jɛ reason ɛ lan ɛ cual ɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ kuma bä wi̱i̱. Kɛ ɣöö guɛy jɛ jɛ the only safest way. Mi dee lony riɛm derɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Tɛɛdi today. 'Cause rebel känɛ mɛ win for a very long time. Especially mi ɛ county kɛl käp ɔ. Ɛ cäŋ kɛ cä käp ni state kɛɛliw. Ŋot dee still ci lia̱a̱ cɛ rɔ dee kap cuɔ̱ŋ. Kɛ government bɛ nyɔk jiɛn nyɔk bɛ warɛgak ni wä nyɔk tha̱a̱ny bɛ ŋu wä nyɔk nööŋ bɛ mac wä nyɔk nööŋ. Mi cia team ɛ tha̱a̱ŋ ɛ thuk bɛ rɔ nyɔk wä nööŋ team dɔ̱diɛn. Tɛɛdi. Ɛ ɣöö cäŋ raan dee duɔ̱p dɔ̱diɛn dee lɛ ko̱r. Tɛkɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Duɔ̱p mɔ ca bi laar, duɔ̱p ɛ ŋa̱cä. Duɔ̱p ɛ guɛyɛ dee lät. Tɛkɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. But today, ruacni ɣöö ta̱a̱ kɛ lap dhɔr, mɛ ruacni ɣöö nɛɛnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi na thuɔ̱, kä bi na wi̱c yɛn wä kä bar cuɔyɛ. Ɛ jɛ reason ɛn cɛ go̱o̱r dee biɛt kɛ jɛ la wa dee päl, bä wä nyɔnɛ kɛ luny jɔk ɣöö ta̱a̱ kɛ lap, kä ŋa̱cɛ jɛ nɛnɛ. Bi wä di̱n regret dee bar cuɔyɛ, ba wä lar mëë danɛ dee la dee car nɛ. Car mɔ mi la lar yɛn i̱ ciaŋ, lot ɣöö ji̱n duar. Mi ciɛ lar many time, mi la lar yɛ, kä ji̱n ŋot ɛ kuny thi̱th pɛli. Mi tɛkɛ di ŋuan la mam kɛ ji̱, kä la wi̱i̱ kɛ regret after 1, 2 days, because wä lar ɛ wä la inɛ mɛ dee ŋuan mi ca lɛl ni dee dan. Ɛ ɣöö car ɔ, Tɛk diɛw. Ɛ right time ɛn tämɛ ni ɛn gua̱n tin te kɔn kɛ puc yar tal puɔ̱n ko̱r kam nɛ cuɔ̱ŋ ko̱r cɛ rɔ cɛ ben kamdan. Ni te kɔn te go̱r kɛ ko̱r mɛ kani. Mi ɛ kumɛ mi go̱r kɔn ni jɛ Junub ni diaal. Ɛ Junub diaal ma dee kɛ ben din tämɛ di kä ko̱n te bi tɛr ilɔ kä mɔ kä ma alɛ lɔ tɛr kä Jubɛ. Alɛ lɔ tɛr kä ŋa̱t kä Bahr el Ghazal. Ɛŋu ya tɛr kä Equatoria? Mi go̱r kɔn jɛ nɛy diaal. Take a simple question ti they can help you. Why is it not coordinated then mi IO? Why are we depending land? Ɛŋu ci ja̱a̱ŋ cikɛ ɣöŋ kɛ ɣɔ̱kiɛn? No. Kɛn ɣöŋ kɛ ɣɔ̱kiɛn. Ti kɛ simple question ti dee yi luäk kɛn mi ci wä car jɛ. But kä ɣöö just somehow ŋäc kɔn interest ni kɔn ti go̱o̱r kɔn kɛ kui̱ni diaal. Kui̱ mɛ yɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn go̱o̱r an nɛnɛ di raar dee an joy di la prominent di wä dee ya point di ŋu lɛl. Go̱o̱r jɛ dee ti wä ga lat kɛ go̱o̱r a tɛɛr kɛ go̱o̱r mi cikɛ win bä tuŋ dee ya point. Kui̱ mi nɔ bä. Ɔ thilɛ dee ni kɛ gaan man kɔn tëë ca mar jɛn la ya te din moc kɛ mac. Kä repercussion of this problem. Ɛ mɛth dɛ ram mi wä gɔaa mi ŋäc wi̱cdɛ ca̱r bɛ cuuc ba cuɔy mäni ram mi kui̱ wi̱cdɛ ca̱r bä mi ci kɔm bɛ jɛ ba cuɔy bɛ cuuc doing reconciliation itself. A can bi na kuth loc mi tok kä kɛl itself later a problem. Ɛn ram bi ben la kuäär ba cuɔy bɛ jɛ bɛc. This kɛ simple, I don't know. Ŋäc jɛ tɛ duɔ̱m killing dɔ̱diɛn dit ben la kuäär bä tɛ duɔ̱m killing dɔ̱diɛn mi den a ruac. Peace thil duɔ̱m dɔ̱diɛn. Thilɛ ko̱r mi ci ma thuɔ̱k kɛ ko̱r la thuɔ̱k kɛ mal. But go̱r yɛn bɛ thuɔ̱k di bɛ thuɔ̱k ci na ri ŋuan ci kɛ li̱w ci na kuth kuɛ ba cuɔyɛ kɛ kɔn nen kɔn kɛ result, we don't see before the result. Ci kɔn calculated this thing can lead to this. Let kɔn wä bä let do it now because we are mad, we are so angry, we can fight. But don't worry, result ɛ derɛ wä turn out la lɛ ŋu. Ɛ open conflict ɛn ɛmɛ. Ca kɔn lar ŋä lawyer kɛl cɔl jɛ open conflict, something that you don't know bɛ in di. Cɛn cɛ define nɔnɔ jɛn mi yɛ conflict mi yɛ lɛl kä kui̱ jɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱di. This is an open conflict. So kuɛ lɛl wec gua̱a̱r kuɛ wiee ŋa̱c jɛ ciakɛn kɛn kä death trap, you won't get out of it. But nɛy nak yɛ kɛn thi̱n ci gaatkun ca te yɛn mathin. Ci lɛ näk thil ram mi näk yɛ gölä ci la dominance ɛ dan. Cɛ la tribal war ŋä yɛnɛ cɛ la ŋu, but just a big confusion. Which mi kul jɔɔy mi no̱o̱ŋ kɛ ram mi ciɛ no̱o̱ŋ mi tɛkɛ duŋdɛ mi go̱o̱rɛ. Kä jathin kä nɛn kɛ jɛ kä ca yɛ go̱o̱rɛ ba lät jɛ.